Bonjour Champ de Mars, bonjour amis turfistes, bienvenue dans cette rubrique Bonjour Champ de Mars qui vous est présentée maintenant par Shapes. Bonjour Champ de Mars, nou en direct du Champ de Mars ce matin pour décortiquer un peu la séance d'entraînement matinale, comme d'habitude, en vue de la première journée cette fois-ci. À mes côtés, mon camarade, collègue Naushad, qui peut donner plus de détails sur cette séance d'entraînement de ce mardi. Wi, bonzour Shahil e bonzour bann internot e followers de la page Défi Média. Set seans ti enn pe pli kalm ke bann seans presedant. Enn sel exersis sur la grande piste, enn trial ki'nn ranporte par le nouveau de l'écurie Rameshwar Gujadhur, setadir Infrared. Li'nn ranport set exersis devan Global Dollar, Global Dollar ki ti mini de blinkers a set okazion. An trwaziem pozision, nou trouv River Hawk avek Manuel Nunez sur le dos. E an katriem pozision, enn pe pli an retre, nou retrouv Pave With Gold. Pave With Gold ki ti pe reefektie enn trial, apre ki ti montre li difisil ladernie fwa. E azordi osi, li'nn remontre li difisil dernie le stall. Me par laswit, kan li'nn rantre, li'nn sorti korekteman, so zokey pa'nn bouskil li, ki li'nn terminn so galo trankilman alaryer. Sinon, sa se par rapor a barrier trial. Nou gagn pa mal de galo sur la petite piste, notaman, bon, biensir, mo koleg Patrice pou donn nou plis de detay, me dan lansam, mo pou dir ke bann sevo ki'nn fer tre bonn inpresion, nou gagn It's Raining William de l'écurie Gujadhur, sa kours la pou presanti pou galoup La Duchesse se samdi. Nou ena osi Balouchi ki'nn bien travay. Captain Bombshell ki ti mini de blinkers, li'nn travay tre bien avek sa ekipman la. Se lapremier fwa ki li pe met sa ekipman o training azordi e ke li'nn bien konporte an konpagni de Prospector. Sinon, nou ena Menolos ki tre bien o nivo de laform. Avek, wi, nou ena, an debi de seans, nou gagn Zumi, le beprin de l'écurie Gujadhur ki'nn tre bien travay. Nou ena Captain Mike chez Vincent Allet, nou gagn osi Cider House Rose. Manhattan Café ki an progre, li'nn travay avek Colour of Money. Nou gagn osi Meridius chez Arvin Nagadou. Havana Moon ki pe kontigne progrese, se enn inite prometer e ke li'nn travay tre bien avek Rai Jurawan. Nou ena Captain Cola ki an tre bonn form. Orange Red, Crescent, parmi bann dot sevo ki'nn travay tre bien au cours de cette séance. Mersi Naushad pou tou sa bann detay la, lantrennman de se matin ki nou finn dir zot. Ce sera en prélude pour la première journée, Patrice, la première journée qui peut avoir lieu ce samedi. Finalement, la compétition qui commence après les mock races de ce samedi dernier qui bien passé. Oui. Comment bien anticipe la première journée ? Wi, mock races, se enn fran sikse e ti ena de milie de personn e samdi, mo panse pou la première journée, vreman, sa va et le déferlement, enn foul ki pou vini o Champ de Mars. Deza, nou pe tann dir ki dimoun pe rod tiket pou rantre. Sa, nou bizin tande isi, hein. Dimoun pe rod tiket pou loz. Mo krwar sa pou fini ase vit. E pou ena enn gran foul pou samdi. Oui, certainement une grande foule et aussi les partants de la Duchesse, Naushad finn koz enn pe de sa, ki ou finn repere se matin ou ? Partan de la Duchesse, It's Raining William fer enn tre bon travay se matin. Li travay ase vit, li terminn an 48 segonn par la, le 800 met. E dan la monte, savedir dan enn drwat final, e li terminn sa an 11 segonn e kelk. E se vreman enn travay de haute facture, a kelke zour de la Duchesse. E sertenn personn pou dir mwa, petet li travay enn pe tro vit azordi. Dot pe dir mwa, e petet li ti bizin ouver azordi. Mintnan, repons nou pou gagn li samdi. Parski an fas de li, Wolf Mountain, celui qu'on annonce comme le challenger, li fer enn travay lezer azordi. E mo sispek petet demin oubien apre-demin, li pou fer enn ti spurt, lor 400 oubien lor enn ti spurt lor 200 met, enn ti travay. E samem, pou donn nou lafreser. Alor ki Raining William, li travay ase vit azordi. E answit, nou ena William Iron Arms, ki galoup an progre, an gro progre, fas a Goethe, exakteman. An gro progre fas a Goethe, e nou trouv enn lot William Iron Arms zordi. E kouma Naushad fek dir, e avek le blinkers, Captain Bombshell, dan tout ot seval, e bizin fer resortir so dernie sorti, so dernie viktwar, ti gagne avek blinkers an Afrik di Sid. Donk, azordi, kitfwa les so propriyeter, so antrener, inpe sur leur faim, so de dernie travay, so barrier trial, so dernie travay. Set fwa si, bien, bien mie. E vwala, vwala pou inpe La Duchesse. Sinon, il y a Grand Vision ki montre li tre, tre bien a lexterier de Shark Var. Grand Vision ki nou bizin swiv pou koumansman lasezon. Padre Pio, li paret rekinke. Atansion, Zavion, nou trouv li dan le Mock Races, me Padre Pio osi, sur la mem vwa, mo panse. Nou retrouv enn gran Padre Pio, e Cédric Session est en selle, e nou remet li an sel. Il y a trois coursiers, bien sûr, pas les moindres, hein. Quatre coursiers même. Voice of Dubrovnik, Madelon PI, Captain Cola, United Prince, ki linn monte ce matin, ki sont très, très bien. Chez les Gadiador, nou bizin swiv osi Grand B e Monumental, ki toulede inn fer bann tre, tre bon travay an soliter. Il y a Royal Sovereign, ki sanm inn bien ankes so barrier trial de samdi. E fode pa nou bliye ki Suzuki inn poz renn depi 150 met, 200 met di bi, hein. Li pa'nn pous li, me inn bien pran so travay, so barrier trial de samdi. Li pa'nn travay vit gramatin, me so seval est très, très bien. E pou termine, ben, vwala, mo panse ke on a fait le tour un peu, e nou pe atann avek inpasians, e nou gagn bann partan probab de La Duchesse ziska midi. Ou ti pe koze avek mwa ce matin. Les entraîneurs ont jusqu'à quelle heure pour déclarer leurs entrées ? 8h30 ce matin. 8h30, déclarer les entrées. Et le tirage au sort ? Tirage au sort, des lignes va se faire pour La Duchesse demain soir, alors que pour les autres courses, comme d'habitude, jeudi matin, ensuite on aura le programme des courses. Voilà. Merci Patrice, merci Najad. Voilà, une nouvelle rubrique de Bonjour Champ de Mars qui vous était présentée par Shapes. Retrouvez-nous maintenant pour le tirage au sort des lignes ce mercredi soir et bien sûr une autre Bonjour Champ de Mars vendredi matin.